salt igati ibintu bindi binge bwigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM aywali ayechi size ao nabego ni chirangi ao mkonya bali black sheet igati ibintu bindi binge inyura nka mbamwa tomokorili omunge munabono uyebo bosombi gose transportation mbamwa tomokorili wa forklift asibego bokorili wa which customer care buri obwebirengo bigoro to tigara magega agirira rero bikumbolire ibintu biga aseri gurira mu buko asamange tutalere asinsemo cha Uhuru Complex eyerange namagacho asafaricom boigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simgwe transaction number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Chi tariki na mirongo hebere na yamu mutinyi no yoga tanu na kabiro mwaka no yoga chiru bere mirongo hebere ni tano mu mwanchomo ligerere de no kwegena biyorando nsia sole na kukwaniri na bayigo kwaligane yora mangana maya ye kiunga jinsa inye chiabo no botkeliterane sera sekunde asense milio manyirelio nigale Wilson Makoli egati yali kwaligane tia sinchira yobwe na batubwate kibura buru kiosoko kurwa samagani ao y'abantu eserikali yagendete gutugambira nebwato kugani kwaye wokugendera go kibosio omusasiroti Father Bernard Nyangeri nigesokire na gusaba mulembe kurwa sabarai ono mbato kole tiesegi enene mono asogotaka na chibil asogoida wafanyikazi baito my staff baitete monto security kerago chago interview nga ningi yako era mutali gwaka na chibiri abo bisaba abanyanyimbo gochakyo gotokigoro y'abantu kweroka abanyanyimbo gosaga no mubaganyo yomo asomochyo kebirigo omugambi oito His Excellency Amos Nyaribo torete donation yechi mattress 25 asa bana bali banyolete mubasukano uyu egere bagenderera gusoma tibaba sogotomunka bagende kuriye ibintu ibi byasaligete serikali ye kaunti ya Nyamira kubwata kobokonyi gochia seskuru ya kura ejo yabage kubwata umurero Karibu humanjomu ligerelia haba nyanyimbo wegeta seni kiagetare kigegotoka se ward ya Kyabanyoro ebunge ya Burabwe kaunti ya Nyamira nigo bacha kirobo tukikubwatikana ne koro kyabanyanyimbo babere begetengo gya KDF mona abantu bande hawoba harore kanete koba habanyanyimbo nigo basaga netomugani yomo asomo chyo kibirugo habwase baswete asomugani yo na kurwania bakoli mirimo kolekigani kyabete gekubwatwa ne chikamera chibo bisi kya CCTV abo hasobo tenelibo mugani bibwasabire bonsi kwimukirirwa hegetambukire getindi kelichiko ogendi pota igasingo kora iyo security omugate nes na chetenga poti ene gyaringe sakpunda mbiri na chichinsa chane chibana to poti gas nganyoro yo moito ogokora ga gumusbati ogonte binda prani oyo tarakana ngamujira ngoro ngumubulina naki akanu mwana oyo ngekora to bwati ende na tari kiria akamagonte bya ni ngwansap
omatebia ayaki akanu mwana mweri oye naria jeta ganda kaigora aria bakataria bakangira abantu karibu 10 abo bangitete sana bangitete jitegenza kangita pakoko bakatoro jibina kumbete bangitete maina doro jina wana kanya gardini tolikende asa malieta ne Vansonut ni chaji ya Omget Nest Resort Kebirigo igoro twanyoreta abageni bagafura karibu 8 ime abandi bagacha ni chipikipiki bagaswaga lakini nonye bajete mbarorekane batindete bagasabe endagera nabo igo bagaikaranza lakini rende batumiete endagera ng'eye chiri bubere igo totebe ng'a igo bachete batindete ntibaberete barebiga bono mbatokoretie esegi enene mono ase ogotakana chibill ase ogoita abafanyikazi baito my staff mbaitete monto security keragocha gointerview ng'a ningiya kogera motari gwakana chibill mbamoitete narwarire nyagetari igo nanje nare gwa advice abantu aba bamintona ekero mwachira ase koragera neba nechigasi mogokora chinene tagwansa korokie na gweyaka egekuba buna ntuna abasikari bono buna oike basari kweroka MCS naende katika hali ya uchunguzi twanyorire ne driver abande bare gokora buna bono yoguru kumaki ogokora huduma ari gweyaka egekuba ene no KDF oyonde ogoro Dalmas bare kweroka abasikari Dalmas no mwalimu ogosomia egento bingumbwa so abantu bamindoka mwachira ase koragera tagwansa gweyaka ebikuba na gosaria ebinto bya banyene ebinto mwakorethega uharibifu zaidi ya 20,000 lazima mubyakane neba ngai mogokora egasi abasikari batambe buna bakabirigo kera twabarangireti bajete magega nande bakamaka kogenda bakagamba nabo Usio bumuyega bw'emise yo gucengera emyaka 25 yobokorere bunu musasiroti igo fata penalty nyangeli bwe parish ya Rangenyo ni gesokire nagosaba omurembe kurwa sabarai nabo igaba Kristo kingaki kibura buru kigendete kwenekibwa haigeme yensi ya Kenya ukwana nabarali kurwa se parish yo ni gobo igo musasiroti ya kwanire mirimo yo busasiroti ase hagendete korokyo mugokoye ase myaka yonsi abeire kaokora emirimo emirimo emegusu kiagere kwereria abantu ba Nyasaye kero omonto nabwate okugani kwaye naende kero omonto nabwate egento akorigeri korora ng'a omusasiroti ning'o ase egati yabo naende ekero bakwirani ng'a omusasiroti ning'o nabo orabe toikirani onde bwensi nabo oranyora gwaikirani rionde lakini ase omweri bwa rituko igo okora keria okonyara gokora naende encheri okonyara gokora lakini ase ense yatomenyete igebwate amang'ana agocha na kogenda igo tole ase chingaki chinkong'u buna bono ase ense yaito ya Kenya nabo tobwate kibura buru chigosoka korwa ase amagani ao ya abantu eserekari egenderete gotogambera nebwate okugani kwaye gwokogendera gochibosio na abantu mbaro babwate obote boniga gwokorora ng'a mbasoe gochimiega abu na baro bakore egasi yabo igo bono chinkwano ntobwae chia abantu ara kabere goikekerengo buna noe na abakristo bane nkwereria ekanisa ime na baro bwigo bari korwa ase chinseme chibere goikekerengo buna ekero okobategerera na bakonyora abantu mbaroro bagwaka chinkoi batega ng'a omogambi yaito mbuya agenderete eserekari mbuyere na abande mbaro bagotega ng'a ui twakure Nyasaye bakwanire ebuku yasomwa twabwa korengereria ase obwamo lakini ase omweri bwa rituko egento gosaba nkeri ng'a ensi yaito etigare koba kere na omorembe abantu banchane naende togendere gochibosio Serikali ya kaunti ya Nyamira egekoragwa n'omugavana Omuskamus Nyaribo igo yabwatukire obokonyi bw'emeitogo chia seskuru ya sekondari ya Kura inye kutoka ase wadi ya Busomore bunge ya West Mugirango kaunti ya Nyamira mo obokonyi bw'omugavana Nyaribo nigo bwachire litukeli mulioka magaga yeskuru iga ya Kura mixed secondary ko bwato omulero mutindi ase nyumba y'oburaro ya bana bamuraya betege gosambwa
ase nibo ya kerengo getamanyikaneti yabete kegusarika waziri w'ekibesa Stephen Oboso waziri ochenda Dr. John Matiang'i nabo mu waziri w'ebintu byetane n'umunyabantu Alice Manote bonsi kobwamo nigo basabire kyombe gya DCI kugendera kwa ngoyo botuki bwabo elio homochandore ase skure yo onyare go kumanyika no muri kitifati kadi Kisemba noroboti urasinchira yoboikira Eskuru eyo yakura nigo egendrete konyora obokonyi maiga ye nyumba y'uburaro y'abana bamura kubwatwa omurero ritukore igoro egekore kere eyakabere yo kubwatwa omurero ase eskuru eyo inse y'omutienyi oyomo obokonyi bwarero ebwabwatukwa na serikali ye kaunti ya Nyamira inse y'oburayi bwaye omugavana omusikamoski Mumi Nyaribo abwase omuwasiri w'ekibesa Stephen Oboso oria bw'ebintu bitonjukanaine Alice Manote naboigo oria ogenda Dr. John Matiang'i nigo baenekia okwenanwa kwa bokonyi obwo omugambi oito His Excellency Amos Nyaribo torete donation y'ekimatres 25 asa abana bali banyorete mubasukano uyu egere bagenderera gusoma tibabase gutomunka bagende kurigia ebintu ebi byasaligete remember mwaka uli school yakora buya yalingi number 8 ese county yaito igo omugabana nababete concern gekera ko iwe school eri yakora buya nande nere gochikonya konyora emibasukane kabireyo igo tokugikeri kabisa tugusaba Nyasaye akonye community ebintu ebyo mbi basikoiranira nande kabiri maiga yobokonyo bo bw'ekimaturesi nigo muwasiri Oboso atebabona. So it's unfortunate that the school has been affected by a fire incident, and this is the second time around. I think the investigative agencies need to dig deeper so that this problem is uprooted from its roots, and we hope that this should not recur. We pray that normalcy returns and school activities continue as normal. Ensemo yaye omwarimu omunene bw'eskuru eyo aserita Cornelius Moriasi nigo aorokio mogoko ye maiga y'eskuru eyiga kogenderera gokonywa aende twagokire ase obosemi bwayenga terimo gokoye kera abana bakogenda nkanga baburirwe mattress gose bintu bindi byokorarira o advice ya bana bere school batware kingi ekyo gosoma nekara bagotimoka kidomo cyabo batimoke esa mazingira aramaya ne sego eterayo anyarire ko bogototomera ki mattress abana abo bagenda gutumia ase kidomo cyabo twakire biya une school kwa niaba ya school abaiboli abalimu na board of management board of governors bande no bara twakire biya ase mugavano ito His Excellency Amos Kimomi Nyaribo. Hingo reporter Getembe kuroiga skuru ya secondary ya Kura egutoka emeye wodi ya Busamaro West Mugirange county ya Nyamira Injefa Tigad Gisemba matu kabero kama yegetaseni kya Getembe kumurikero gusambwa kwenyombo y'oburaro yabanyaruka skuru ya secondary ya Nyangugi mixed nikobono abalimu abaiboli nabayiga boroki gwabo banyorete uwakwabo ase bono banyoriro mweso magega yogokonyo biraro kurwaso mu wakiri Tony Muturi hoyokoligia ekero ko seneta we county ya Nyamira watakana no bokonyo beigani go omwalimu munene we skuru yo cyose bumuliase nabego mu nyakirogo we body ya Nyangoge Pastor Cyrus Magoto nigo bagokeire egetambukire kyo buno omogaka omanyete obokongu bw'abanafunzi omanyete nga abaiboli abana bande mbara abakoruki family background kire chinkongu anda ke to batumeka bono igana obara bembareta gento kieke bakuira na enda another month babereteka bakorigie mattress na gento kieke no borangeti na kiye kogera achora nga tiga abana banyore e mattress no borangeti at least yababeke ke wango gete manya korigie bintu bibinde bitigarete nabokonyoro bakonyire rinde babere gento kieke esukuru igo otu achire no yokorigia obo senator oyokoroku Tony Muturi olwoch ne rochire erinda konya abana abakeigo abasukie edo mweri ayete na barubu bintu bya yeto at least abana ababe relieved no akara bakonde class ime banya walemba bwato e mattress bakorarira no borangete bakorarira ko bakonya korengereria na kibintu byabete
such that now we have got well wishers coming to donate so that we can reinstate our students, especially those who were affected heavily, not necessarily to their former self, but partially to where they should be. So we thank you very much for airing this event, this incident. Secondly, I want to thank Mr. Mounde for taking it up and relaying this information to one senator aspirant who has given us this donation. Boys and girls, what do you say? Si Mungu ambariki sana. Okabe event taligentekebe ukonugo sabanga nandi muna prince bateba ntoganetie abantu abange batokonye ekiagara mwalimu tarawe school nei abana even the society mbarenga wea ene instant ya chire tutamanyete nandi besu tanyari kugacha igo oyo ratwara magombo akonya abana aberinde basome ekero umwana gusiriba ka pocket money eyanga bege tata bwatie yende aba minto na bere gase nkongusana. Bochuru moncho mu ligeria tanyoro motimo komo ketu kwirana ntogende ne kyonga sinjira yoboikira. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka miyomo cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa cye company ao obusi bw'ingano amavuta y'ikimini kurwasa cye company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensold egati bintu binde binge bwigo nkonya bale kirangice company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne kirangi ao nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwato bokori obu yabuna bono uyebo bosombi gose transportation mbabwato bokori wa forklift asibego bokori wa which customer care bure obwe birengo bigoro to tigara magega agirira rero bikumbodire bintu biga aseri gurira mubuko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyuerange na magacho Safaricom wigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomucho bosongo bakere simgwetera seti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ayumuremiri amangana maya nkaya company ya Falcon ikuja kuletere embusuru y'ekibando engia ya ETGM 401 iyo kwama ekatema tuke 90 wika amatuko emye mona 15 ka nebande gwichure buya asekemba na yabo buya asamasakara na igo teri kugunda ebande yiga teri kuigoburire na teri kwama bichondo wigo ikuja kuletere embusuru y'ekibando engia ya ETGM 601 eyikwama egati ya amatuke emye mona 25 wikama atuko emye mona 30 nebande gwichure buya asekemba na yabo buya asamasakara na igo teri kugunda ebande yiga teri kuigoburire na teri kwama bichondo wigo niko mabwate obuyo byabwa kaino music obubo mendere NPK amadini akokonya gotoberira bali yawo ubuyo bigani ko bakobonya asebirengo bichikire 50 wikachikire 50 nebere babwate buigo obuyo bwa top dress mbonye kantabuna kaino plus S
obobogo tobiriraba na komenta amadini egintu gikwirira ligesarigi ya bamwate boigo Kaino Plus Gromax obobobwate potassium, sulfur na calcium obuyobo nigo bugusarira bimeri binde byonse bunabono amatunda, echae, opoli, chinyende, chibando, emesie, ekahawa, egatibimeri binde obuyobo nigo bugutuka acid ebirengo by'iki kilo 10, 20 na 50 enyorere aya onsi asituke konya ebintu byamugondo ere angenasule gose akesi migutera se namba 0788000028 gose 07 Karibu na inde umwanchomo ligereria mora wenso muske Daktari William Ruto igakwanire kirenga kya kyogotinye sekta y'egisemi erukuruli baga sabarokiwa kurase cyamate cyo konyarwa inse na baba kolibya kemasomo ko egendereria ukwano mu basolero chinga kichige karona barai ase nyumba yo barai ya State House ime yo mucho Nairobi nigo bigasanga hokukanikwae ase hense ya Kenya gochakira umwaka w'ekirubere na 30 muri kitodani rontiri na robotirwa sinchira yobekira Gukwana sigikaro na barai au hasi nyumba y'uburai ya State House ime yo mucho Nairobi murai wense Dr. William Ruto nigasanga ndoto yaye igoro yasaganitie ense ya Kenya echikubake magendero gati emyaka 30 na myaka 40 erebosio hasi gikaro boigo gikirinwa na barai au igati abo mukonyo ye Professor Abraham Kithure Kindiki Mugavana we county ya Kisumu muske Professor Anyang' Nyong'o Francis Atwoli gati ya bande nechenga kecho muske Ruto ochaka haso ko enekeria ba Kenya okugani kwa chisemi na munasa borokigwa bagokoria buya. We have worked on what we thought was equity, where we said parents will contribute a small portion, we will give a portion of loan, we will give a portion of scholarship. That creates equity, but it's not good enough. Now we are moving to universal under the amendments we have taken to Parliament. So going forward, any university, any student, so long as they have passed their exam and they have been placed in a college or a university, each one of them will get full funding for their higher education. Ukwana chinga kicho niko boigo amenta sogote babuna nenye Kenya kegandrete gwetera mangana au ekirenga kya ekanene noko ene kibuna ya sukire gochibosio. We were better than China in 1981, 82, 83. I mean, that is so recent. Every one of us here was born by then, right? Just imagine that China was just a, country poorer than us. How many years ago? 30 years ago. Look at where they are. So when we say that this great country of ours can become a first world country in our generation, it is doable. Play your part. Asense mwende abarai bande aboigo bayikirina niko bakwandira gosemeri kwabo na komenta buna asense ya Kenyere bono neri bagali ya lyugukirania endote yo. I believe it is possible for a Kenyan being born in the next few years to be the last of our citizens to live in what is called a third world or a developing country. This is an achievable Kenyan aspiration. Let us attract people who can be able to invest in hotels industry, in hospitality industry, expand our businesses, attract both indirect and direct investment, particularly in manufacturing for the purposes of export. Nkuruba teriga taseni kiaga tembe kurega se nyumba y'uburai ya State House ime y'umuco Nairobi. Letera nenguru kwa Daniel Untiri.
Kubwatikana n'ebikoro by'abauni kugendera comment kana mono haigeme yense igoli tukirarera bo bisaba abanyanyimbo babo bakobeka byara abasali gwetani batano ase jinsemo jinsi ya Kenya hau bagendete gwikirani ubusali Raibenso muske William Ruto nigo boigonere arurogo chika gocha sabo bisabo bolendi kwenne kibuna gukora bare ebikoro y'abauni ebibigendete koba engai abakenyo muri kitodori Ogembo na roboti urasenchira yoboikira Kubwatekana n'ebikorwa by'abauni bigenderete komenta kamono haigaime yense ebi anene bigenderete kwirira okoboro koborendi ni goli tukulia rero abo bisaba abanyanyimbo bababe kabyara abasari batatu abo barorekanete bagwikirania obosari asumu baganyo yomo ensemo ya Westland ime ya Nairobi na asumu chona kuru abo bisaba abanyanyimbo ni bababe kabyara omakagerwa oyomo bobosari oyokonyo bwate ebiranwanero ebitindi asebanyora masasi kwetania emerongo 25. We manage to recover. We believe that sometimes this criminal might be using to do major criminal. From the document we have, this is a certificate that a licensed owner is given after returning the firearm. The other documents that is here we cannot ascertain because the ideal person who has a gun license, when returning, should return with all the assorted firearm documents. Boigo ase county ya Mombasa abo bisabo banyanyimbo nigo babeka byara abakagora babere bobosaria abukonye bare abonchoriri bamariogo yogotindia carriers wale wa kubeba 10 na peddlers 12. In the month of June, May and April, we were able to detect drugs worth 51 million, 51.5 million. So we are on top of things. And there's no secret how. We are going for everybody who is dealing with the issue of drugs. We cannot allow to lose generations. Asense moyaye umurayibwense muske William Ruto ni garugo chika gocha sabo bisabo borendi kweneke buna ngokora bare oboini obu bogendereta kweneke wa aigaime yense na boigo abasari abo bagendereta koba engai abanainchi. Having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Now that we have a consensus, our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality. You know, that is how we are going to secure Kenya's future. Inkoribote rigetembe Eriane Dorin Ogembo. Na sorbo churu rumuri kitodori Ogembo no tugwikira omwelio wa mangana maye yekiunga chinsenye chabono botiko eliterane Cyrus Nyakunde asense muyimenyerero ni garenge Wilson Makoli yone kichibichana muri gochira senchira yo wekiranu ni garenge DJ Atsani na go sabiro twaro bulikirya na bego botiko borobia Baraka ninjo ninjo rembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo musomboro yo kuri tatondane ona kugiragira abantu bari anje ng'ekiaya ukona gotoma ebintu ng'ekiaya ngiri yoganyete ng'ayaya bono ng'ekiaya mugabyo yayo uyu ng'ayaya bono yayo uyu oyaya naki mugira bwa meseke musomboro cyo kuri tigana kugiragira ebintu nyori gikwanyora nonge keigo ne ikiao ikina ikiao mugira bwa meseke musomba datoro cyo kuria kara abantu mbakari jinda onyandagira teyo kari meseke kei Nkoko girere meseke ko no girete esa urioro je gento kero kurumu nkeke urigereti ekitari kiao mugira bwa meseke musomboro cyo kuri Baraka ninjo rembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo
eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka miyomo cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'ikinyoni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwato bukori obunge bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwato bukori bwa forklift asibego bukori bwa which customer care bure obwebirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange tutalere asinsemo cha Uhuru Complex eyurange namagacho Safaricom wigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena Credit Bank ime yomucho bosongo bakere simgwetra seti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne nubatukorera kundi gwensi ebenkulie kwemekutano ukorere kugukwa kulie gukwinyulia kuseme igende yonsi oraganye erariwe mono Getembe FM your station nero eridiuka eyubwate sigine ntindi na bwigo ensera kirege tangaza munintwe asirigurira mabuko twakirisi migwetera senamba 0143567165 Getembe FM asa matangazo ana olegene. Kila litukulie hiki shaka litukuliao etwani ya Getembe.